Tunia Gamtin Gel channel a hung lut jouse, nabonun chibai. Tuni hin request khat kahin bol nom in, achesa hon kana bol kha poi. Hichu hile, headline thah khat, Students Corner ti thah khat kahin hong in, pronunciation class a chu hin pan tauvin, mabana jong hi, hiche Students Corner kiti headline a hi, school chapang ho dinga phatah tah tampi hin bol doh diu, or hin bol jing diu hijeh in, nangho support na kahin ngaicha in ahi. Hijeh chun, hiche channel tunia hung lut ho jouse hin subscribe hin bolpeh un lang, like jong hin bolpeh un lang, share jong hin bolpeh un lang, chule most importantly, comment jong kitilkhouna thei, thahatna thei tahtah hin bolpeh diuvin kahin tem uvin ahi. Class 10 poem Jaila hin cover diu ahin, hiche class 10 sim ho, abana hin sim ding ho, insunga ahilouleh mun chom chom a ihet ho jong, ithot son uva ihetsah diuvin jong kahin tem in kahi. Eimi Jaila ho hi ivet a hile hin, tua class 10 a um ho didi hi sao jong sao thei jin, paului tampi jong jaovin, school chapang ho dingin ahah mama lheh in. Tua chapang ho dinga apate leng hon bon, gamtin mi kidonga kihol kiti chu, tua sim chapang ho hen lang abana ding ho jong chun ahah ding ahi ti chu hetsa ahin, hijeh a chu ken jong kajo chan a chu chapang ho kithopina dinga gamtin a answer ho ahilouleh kahetlou thucheng paului ho kahin, mi kahin kidoh lele a, kahin sem ahin, chule i Jaila u, Jaila kisuna lah a hin punctuation kiman dan ho jong hi, ipi ti hitam, English a punctuation kiman dan a ile ahile hin, ipi ham full stop umna dinga um theilou khat um jin, hiti ho bang jong hi khangthah hon, ei pao a Jaila sut ding teng uleh, adih in poem kiti chu punctuation hoitah a kive a explain kibol ahin. Hijeh a chu eiho tua le tua punctuation kimang ho hi amaho dungjui a ichal le hin ledoh pa hi ahah lheh ti chu kahin seibe nom ahi. Khaile kipan tau tele. Let's start. Kipan tau tin. Hiche script jong hi sotna ready hitan, akiom behseh in half yearly exam chan cover thei dinga chu poem ni hi kahin sem ahi. Tun pan tau tele. Chunnu, written by N.C. Doungel na. Chikin kahin le, abai a kahin ledoh ahin, ledoh pa hi mun nia kahin ledoh ahi, khat hi abai lama ledohna katin, khat hi abai lampi na. Hiche kala bai um talou tina ahi na. Hiche abai pen hita chu. Hita chu mun nia kahin ledoh ahin, hiche students ho hihen lang, chule Thadou Kuki la jilkung ho jongle boi talou dingin katahsan in ahi. Chule masang video a jong request tampi um jeh a chu ken jong ommo sasa kahin gon ahin, kahin bol ahin. Lha 10 lai gila um tui, tui ang ti, tui bang tina ahi o. Um tui ang eina vop. Abai lama pa chu, oi sunga lha 10 eina ko tina chu. Um tui ang ni hen nau chu na. Bang tina chu, agom lama chu. Eina vop ti chu, oi sunga lha 10 eina ko tina o. Apheiphung niam chunga nova eina chul. Eina chul means homtho a kinou na. Kile pi ho khu kisei na, naosen pom phat le chu eina chul. Chu abai lama chu ipi tin sei thei um tile, apheiphung a, aphei chunga eina pom a, abai lampi na chu ipi ham, eina pom a jong ti thei. Then line thumna, ang lum lai ja, ang lum lai a, hui a eina choi. Nuten naosen, eilou eihon jong naosen chu ipom teng uva le, pita phatah tah kikoi chu na, akhina lou ding. Lum kiti hi phalbi lai a alum khu jong seina ahin, lum kiti warmth na, mother's love, minu ngailutna, hiche pa chu warmth, lum jong kiti hi na. Abai lama chu ang lai a eina hui a na, abai lampi na chu eina hui a, nati diu ahi. Suntin pai ang eina ko, suntin a eina po tina. Suntin eina po a, na, abai pen a chu eina po a. Then jantin atuiva bang eina dem. Atuiva bang. Vacha tui to bang tina chu. Jantin eina dem a jong ti thei, simple tah a. Then eina dip a. Dit jou nangem chunnu ngailutna. That means chunga kisei jouse ho, nu ngailutna pa chu ken kasah jou ding hinam? Or eihon isah jou ding hinam tina ahi na. Then, Haovanchoi, abana Haovanchoi, Sonphacheng, Sang, eina dot. Mi hausa ten achate homtho sang chun, kanu in kei chu eihomthona asang joi. Ama le anu chu genthei lengvai a kisim tina chu na. Then, aban Pon Ang Jila eina jen. Dilsi chu aphat sea chu min, numei ho chun atoh kha jing chu, ahung kheh le akoi, ahung kheh le akoi. Hiche bang chun eidon jing e tina chu. Then, Lunglai Gila, Maimit Changang eina ching jing. Inam jongle chin jing, khin te, khutin te tia. Ache doh jongle chu lungai akop jing ahi acha chu. Ti chu sei hi. Lungmit a eina chin jing a, that means eina chin jing a, ti ding jeng in na simple tah chu. Then, Sunggil kel ding khoyang tona kol tupan, Pemang Jil, che tucha seina chu na, chilai seina hile, thinglhang natoh tekah hi na, thinglhang natong khat dan a asei hi. Kanu in, tucha mat a, natoh a, aman genthei toh jal a, acha chu gilkel lou ding, acha chu oiva jing thei ding tina ahi. Nungding khankho gelna, Ganleng Tincheng eina thohpi. Ganleng means ganleng thei tina chu na, hen nau chu na. Nungding khankho means future. Acha khonunga, mi jal a, mi hetthei khat hung hina ding, lekha them khat hung hina ding, milian milian hung hina ding a, chu ama hin, anu hin tunia hi genthei athoh. Keima kho dinga genthei athoh a. Kei dia genthei ana thoh a. Chu na, kibang bang chu na. Simple tah ahi. Dijou nangem chu nu ngailutna. Nu ngailutna chu sajou nangem. Dijou nangem, then sajou nangem. Kibang chu na meaning hi. Next stanza. Jeh bang jum ding laidip eina dappi. Ka jum ding apuna in. Ti. Abai jep ma, abai pi na. Api go bang sum ding dong them lai a na jen jen. Gotoi nou cha bang in eina jen in. Gotoi nou cha bang in eina jen in. Ti chu, chapang neo kiseina jeh chu gotoi nou cha toh kitekah a asei. Neo peh na chu anu chun itobang hung hi ding chu ama deidan a chu ajen. Chu chu, chu toh chun atekah ahi. Gotoi nou cha bang in eina jen in. Gotoi nou cha bang in eina jen in. Abana, khaltui kang bang eina ngah lel, ka khenlet kal. Ka let ding kal ana ngah lel in. Na, ka let ding kal ngah lel in. Adong lhelhing pon bang lhinga eihin jil. Adong, adong means, adung avai tina jeng chu. Asa ama nu khu adong hoi e, adong lhing e. Chepa khu adong lhing seh ne. That means physical appearance and structure na seina ahi. Hiti chun adong lhelhing pon bang lhing in, lhinga eihin jil. Ti chu kapi lhin toh, ka neo a pat in, kapi lhin chan gei in eihin khoukhai tina. Ami laiya jangphol mei bang eina atpi. Ahilou kanun ama kipapina thei khat. Ahilou le kiletsahpi thei mi khat in so tai tina. Jalaiya eina mai atpi in. Kholaiya ei mai atpi in thakhat chu. Then, dijou nangem chu nu ngailutna. Nu ngailutna chu sajou nangem. Substance kiti a hi, stanza jousea main point khu jao ahi. Hiche jailai hi NC Doungel in, nuten achateu angailut nau hi koiman kisa jou ponte tia ala choina jaila ahi. Hiche comma ho phaten navet diu chu. Tengule comma punctuation ho phaten nave hih uvin na. Hiche a hi ilekha sudoh hi pia A meaning, idea flow pa hi kisuhmo ji ahi. Tua cha hi, Pi NC Doungel, Pu this and that jong ti thei chu. Ahivanga chu English a kibol bang banga chu na, kan sim hi chu, kan sei hi chu chi. Minu in cha chu apom in, a care, apo in na, apom in apo in chule kisulemna ato louna dingin aching jing e, ati na hi. Very important points agop ta chai. Apom, apo, kitongkhan tete a, avetkol jing. Minu chun acha makhu ding gelnan na atongin genthei athoh in. Na atoh a genthei athoh. Important sese jao ta tai. Akul sese. Hiti chun mai atpi thei mi pilhing khat ahin so jou e jong ati na hi. Chi very important points jao ta. Apo, apom. Aneh ding akhoto na, amakhu ding angaito, chu chu chu, important points a. Chi substance, jaila la chom tina dan ahi. Then the central idea of the poem. Central idea of the poem kiti hi jaila lailung ti ding ahi na. Hiche hi line ni, line khat, line ni, line thum ti ho kisun ji ahi. Hiche jaila pumpi a chu ipi ham aman abidoi, alou, aman adoi, alailung pen adoi chu ipi ham ti chu, chi bou chu kijih ji ahi. Hiche jaila in asei chu hile, minu in genthei thoh pumin acha chu ahinkho kha in mai atpi thei pilhing set khat ahin so jou ve ati ahi. A main point pen a chu, minu in genthei athohna chu ipi dia athoh ham, ipi dia na atoh ham na. Ti chu acha chu jalai a mipi lah a mai atpi thei, kiletsahpi thei, mi pilhing set khat asoh na dinga hita chu ahinkho kha ahi. Chule koima nu ngailutna hi sajou ponte jong ati na hi. Stanza jouse a chu, dit jou nangem, ipi ti tai, chu nu ngailutna chu jao jao kom hi chu, jao jao kom line hi jao chu ama jong chu jao ding. Hichan chai tau tin, sim sim uvin lang, hin phatchompi uvin. All the best. Tunia hi, jaila hin cover nom mo nina chu, Gamngai La by Nguljang Aunty Haokip. Gamngai La, ajaila original chu, Tona Pu le Pa te Zalenna Gam. Abailam a ledohna, Tona Pu le Pa te Lenna Gam, thakhat khat ahi. Ami kikim, khankho nunkho kikim. Phung le chang, achom chom, chengkhom, ahivanga, kilungsetna, khankho nunkho te kilungsetna a, mi jouse chu thakhat hi, chule kilungsetna jong kimkei tina ahi. Chu, phunggol um mi achom umlou. Phung chom chom chengkhom jongle, ahivanga chu kikhenna umlou tina ahi, achom umlou. Ti chu kibung khenna umlou. Ti chu simple tah a ti chu ahi. Then, ngailut tongkai, kidong chimlou. Ti chun, kikhotona bei theilou tina ahi. Taikho val hen mukho thim jongle, ti chu abailam pen a chu sun le jan a tina ahi. Sahang galhang melma gin umlou. Sahang, chule melma gin ding umlou. Simgam malgam a pheiphung son jongleng. Hoilai mun a che jongleng tina ahi. Sim atile north, sahlam, mal atile lhanglam, south ahin. Ka gam o, ka bolna janggam lei. Ka bolna janggam lei anop pen e ti. Hoiya che jongleng, ka bolna janggam lei, apenna kho, ahilou le hung sinletna kho, ahilou le gam chu, anom pen e, ka ngai pen e atina ahi. Ka ngai tave chun nu gam lei. Ka ngai tave bolna gam lei, ti ahi. Abana third stanza. Tona pu le pa te ningju aisa lonna gam. Tona pu le pa te neh nopna gam tina ahi. Ningju tile ju hi jengin, aisa tile sa ai chang ai a sa chu ahin. Aisa tile sa tina hi jeng ahi. Ningju aisa lonna gam. Pu pa te na lenna gam u chu, ju le sa ning tina ahi. Koi hinte mo lhum mei dia, malou mei khutung. Ti chu, koi ham in le lou hal tina ahi. Mei khutung, mei a kihal. Malou, ti chu lou ma. Ngailai cheng thisan kaitui bang lonna gam. Galmi ten ngailai cheng athanau gam tina ahi, abailam pen a chu. Kai tui bang ti chu tui banga, tui kai banga thisan long tina ahi. Chul din kaphal poi, mil ni jong um dih ponte. Chul lou din, chul lou ding. Hiche sopi ngailai cheng ho, igalmi te ana tha ho chu, chul lou ding, kimil lou ding ahi ati ahi. Ilungthim uva hin kimil, ilungthim a hin kimil jou ponte ati ahi. Kangai ngai je, thakeh sa phunggol cheng. Kangai je che masa ngailai cheng atina ahi. Kangai ngai je thakeh sa, thakeh sa means late, aum talou ho. Athisa tina ahi. Last stanza. O lenlhang kum khu kihei loi jo. Hichu ahile, kum le lha kihei loi jin tina ahi. Kum le lha kihei loi jin ti chu kum le lha che loi loi jin. Tuna pupa lelsa thim thu. Tuna pu le pa thusim. Pu le pa ten ana sei thusim. Jingjin bang hung thong lhung kit in lang. Hung kile kit hen lang tina ahi. Jingjin bang, jin bangin, guest, maljin bangin tina ahi. Pu le pa te noplai ni, hatlai ni chu hung kile kit hen lang tina ahi. Chuteng phunggol chengin hanla. Sopi u le naovin hanla. Jailan oikhom tauvinge. Sopi le naovin hanla sakhom kit tauvinge ti hi. Achung lama asei. Galmi ten eina bolna ho chu dipdamna jal a chu. Phat hung kile kit hen lang, eihon igalmi teu ijon nau. Hanla, ahilou, jonna la kisa kit hen ti hi. Chapang hon ahet theina teitei diuva chu ledohna hi mun nia kahin sem e. Ori poem toh chi abailam pina ledohna chu kahin seikhom kit ding ahi. Compare kahin lepkah kit ding ahi. Stanza khat hi sentence khat tabanga a meaning flow um theina dinga chu kahin le ahi. Tuna pu le pa te zalenna gam, ami kikim, khankho nunkho kikim, phunggol umi achom umlou, ngailut tongkai kidong chimlou, kangai ngai je chun nu gamlei. Pu le pa te khanglai chun, amaho lenna gam a chun, kibung khenna umlouvin, mi jouse kikhotona le khankho in ana dimun. Hichu thangai aum e ati hi. Hiche first stanza hi. Hiche lai hin ahah cheh chu in, hiche lai hi baitah a kahin ledoh ahi. Abana, taikho val hen mukho thim jongle, sahang galhang melma gin umlou. Simgam malgam a pheiphung son jongleng, kagam o kabolna jang gamlei, kangai tave chun nu gamlei. Hiche stanza kah hi baitah hitia sut thei hi. Sun le jan in hoilai a che jongle hen, gin ding umlou, gin ding umlou, kangai ngai je, kabolna jang gamlei ti hi. Hiche stanza asei chu, asei nom hi, ipu ipa te ana chenna gam u chu ana jalen uvin, hoilai a che jongle, sahang um inte tia kichatna jong umlou, gal um inte tia kichatna jong umlou. Hiti chun, jalen tah in nom tah in khon namang uve atina ahi. Tun stanza thumna. Tuna pu le pa te ningju aisa lonna gam. Koi hinte mo lhum mei dia, malou meikhu tung. Ngailai cheng thisan kaitui bang lonna gam. Chul din kaphal poi, mil ni jong um dih ponte. Kangai ngai je lhakeh sa phunggol cheng ti hi. Third stanza a asei hi tile, hiche lai hi hi. Malai pu le pa te nopna gam. Galmi ten in le lou hal. Ngailai cheng jong that o. Mil ni um ponte, hiche fourth line ding ahin, kana sunmat kha tan, fourth line a ikoi diu ahi. Che masa sopite ho, ti hi. Hiche third stanza a asei hi, chutobang pu le pa te noplenna gam a chun, igalmi teu hung lenglut uvin, in le lou hal uvin, isopi teu, isopi u le nao that uvin. Hichu mil ni um ponte. Hiche achesa sopite ho chu kimil jou ponte ati hi. Hiche third stanza a imu hile, hiche chutobang pu le pa te ana noplenna gam a chun, galmi te hung valut un, galmi ten in ahal un, lou ma ho ahal un, asuse uvin, hiti chun isopi i u le nao te ho ana that un. Hijeh chun hiche sopi le nao te ho, achesa ho chu, igalmi te ana that ho chu, kimil jou ponte, tia third stanza hi, hitia chu ala choi hi. Fourth stanza. O lenlhang kumkho kihei loi jo, tuna pupa lelsa thim thu. Jingjin bang hung thong lhung kit in lang. Chuteng phunggol chengin hanla jailan oikhom tauvinge, ati hi. Chu abailam pen a ledohna dinga chu, kum le lha kihei loi jin lang, pu le pa te hatlai thusim hin lepui kit tan. Chuteng sopi u le naovin hanla sakhom kit tauvinge, ati hi. Tichun, aphat chu asei pon, athah beh in, eimi te hung hat kit hen lang. Hitichun, igalmi te ho jou dingin Pathen in phatthei boh hen lang. Igalmi te ho chu kijou hen lang. Eiho jong tukhang a ihatnau thu kisei hen lang. Ihatnau la chu kisakhom kit le, ti chu aman alha ngai pa chu alha choina ahi. Tun substance toh central idea, jaila lailung chu ve u hite. Substance lah chom. Substance a hi stanza khatna a doi pipen chu ipi ham, abi doi chu ipi ham, chi chu kihedoh a. Chijeh chu stanza li hile, stanza li a, abi doi khat chi um chu hung kisuto a cha agom a hung kipe tina ahi. Hichun ga ve u hite le. Hiche jaila hi Nguljang Anti Haokip in gam le go ngailutna punbena thei dia asut ahi. Chun nua jong chun kasei tan, English a jong chulai a hi address, extra address ima umlou ahi. Hijeh chu international system a chu kahin le ahi jengin ahi. Malai pu le pa te chu khankho in ana dim un, ati hi. Chi chu first stanza imu uvin ahi. Khankho in ana dim un, hoilai a cheu jongle gin umlouvin. Chi hi, chulai imu uvin ahi. Hoilai a cheu jongle gin umlou na. Second stanza imu uvin. Cheu jongle gin umlou, ana jalen uvin. Hichu ngai aume ti hi. Ngai aume ti pa avel vel a mun li na, mun li chan a sei jeh chu mun khat a kahin gop ahi e. Galmi ten ana thao sopite ho chu, chi third stanza hung tan ahi. Galmi ten ana thao sopite ho chu kimil ponte jong atin ahi. Tun fourth stanza lut diu ahitai. Malai pu le pa te hatlai, nikho le thusim hung kile kit hen lang, jola kisakhom kit hen jong atin ahi. Chu fourth stanza chu. Hiche stanza ali a main point jouse chu ahung um ahi. Hijeh chun word by word vang chun kahin pe jou tapon, sao jong sao ding ahin, hijeh chun word by word a ho chu textbook a pi ho chu kahin ngan jeng ahin, tua chulai a hi substance of the poem toh central idea of the poem, chule bailam pen a ledohna kitoh hi focus kahin ha bol ahi. Tua chu ahile central idea of the poem, jaila alailunga chu hile, hiche stanza li a abidoi, stanza li a abidoi chu point ni, ahilou point khat na kigom a hung kisun ahi. English poem ho jong khu vet a hile, central idea of the poem kiti chu sentence khat, sentence ni, ahilou line khat, line ni, line thum kal hi jilou ahi. Malai pu le pa te chu khankho le nunkho dimin, gin ding beijin ana jalen uvin ngai aume. Chunu kiti jaila a thucheng ledohna textbook a umlou ho. Khatna, unthui, nao an tui tina ahi, nao noi tui. Nina, eina choi, choi ti chu pom, khoukhah tina ahi. Thumna, pai ang ti chu pai bang, pai peh bangin eina pu in tina chu jah ahi. Lina, sonpha cheng, sonpha kiti chu nei le gou, ning lhingsel a nei ho. Ngana, dut kiti chu homtho, dip, ahilou le khoukhah seina. Gupna, aban pon ang, aban a pon bangin tina ahi. Pon ang ti pon bang. Sagina, khoyang tona, khoyang tona ti chu khotona ngailutna. Getna, koltu pan, koltu ti tucha ahin, tucha panin tina ahi. Kona, pemang jil, eihin puihoi e tina ahi. Pemang jil, eihin puihoi or puihoi. 10na, sum ding dongthem laiya, Hiche hi gotoi nou phatecha a kep akikem tina ahi. Hiche hi gotoi nou hile a stanza a um jeh a, a line a um jeh a hung kihap ahi e. 11na, khaltui kang bang ti chu ngahlel, akingahlel khu. Ngahchim, or English a scarcity, scarce seina ahi. 12na, adong, pondong, pondong ti chu pon adung le avai seina ahi. Lhelhing, lhe is equal to lhep, lhep tia pa asim lou ding. Lhe chu lhep, thil khat lhep lhep ma kikoi, apeh apeh a kikoi ti ho khu seina, paper lhep, paper lhep lhep ma kikoi ti ho khu seina ahi. Adung avai lhingset tina ahi, lhelhing kiti chu. Alhep lhingset tina ahi. 14na, jangphol mei ang ti chu jangphol mei bang. Ti chu vaphol mei bang. Vaphol mei khu kithang-atpina a kitot ji. Masang lai chu min lamna ima nei ding teng le tut, anung langa tucha a khu, hiche vaphol mei, amei langa amulum pa khu chu min akitot ji a, hita chu aman ahi, ti chu kiseina ahi. Gamngai la thucheng ledohna, textbook a umlou ho. Khatna, ami kikim ti chu phung le chang kimsel ahilou a jongle mihem ngaichat bena umlou tina ahi. Nina, phunggol umi, phunggol ti chu phung le chang ahin, umi ti chu u le nao tina ahi. Thumna, taikho valhen, taikho ti chu khovah, khojin khu seina ahin, valhen ti chu vahhen. Lina, lhummei ti chu mei tina ahi jeng e. Ngana, malou ti chu louma. Gupna, meikhutung ti chu mei a kihal, mei kihal khu. Sagina, lenlhang ti chu lenna lhang, chenna lhang. Getna, thonglhung ti chu lhung tina ahi jeng e.